Bang amo, bang amo. Ladak, ingkong yang nangkok aku tu kan nanglitum rong arat atum ke tangsi nangtum ni jo. Si ningduk ningni alam. Ingkong nap lo teke labangso anglong. Cuma labang ke office ningni anglong lagi. Langdam nang pulote nanglitum ta rapi ta. Mate nanglitum aphuki bati, mate nanglitum ame alang, nanglitum ama nahan ladak. Lasi laso anglong si laso ahavar si nanglitum aphan council atum ke nangli company aphan nanglitum ke labangso anglong keparu dedi ke lake nanglitum rong arat de lake te kedon de kali lake nelitum Karbi Lo Charli Asong de namne nin ba kedon dunde lagu. Labangso ahavar along, labangso company nangji along. Kohan lato, officer along lato, langdam nang, yang kena sino development nang bantu pakai lo sino pakai lah, you can take lato. Ini bilang, ini bilang. Ini mane company aphan. Arat alongle kithi pen laso development keklem pu abangke labangke nanglitum ington-iknoi pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke nelitum choningri padikrim-iklo. Tangte than pachini ma ke ladak non pen pulo nangli pulo arlong kelok mate sillimanite. Si laso sillimanite nangphurji a company amen nangtum kachini pon noksan dun. Nelitum laso a company amen abangke nelitum kiri tarlip ke tarlip bomlo tame pini an same jongsi isi a company nangbiji pulote itum council pen pine isi approval kipi dodo di. Laso apot abang along pini an ta latum ala alo tong patu joilo ne pine pen pini an ta nelitum labangso alo ri tarlip bom ta pini an ta nelitum aphan nangpaklangkle lang ba nelitum theklongle lang. Same rong arat atum abangke dak arnivang gari nangchelarlo, arnivang tovar sovar pu pasur bom asi latum abangke nelitum alongle phelang ke avelo dam-etlo nangkithilo pu abangsi latum abangke aning abangke thaptheplo rong arat atum abangke. Lasi council atum abang ajat le punon sitame ladak ko-an a hectare ma ko-an a bigha si keparlo pi ma laso abang ta rong arat atum aphan pini an ta thanthelang. Rong arat atum abang chechinine lang dak ko-an anglong tong kedamji ne, ko-an hectare tong long longle keparloji ne, lata chinine lang. Nelitum agom kelong ateng pute pine 700 ne koson ne lason bighas keparlodetji pusi putame la-an sose det tahai mene. Tame rong arat atum pen inut banghini nangthan abangke. 1700 pu abang. 1700 bighas pu abang. Lasi la-an ta sose det tahai lang mene, tame nelitum halaso nelitum along abang non ma laso alo abang nangle-ik lang, nelitum langlong-ik lang non puta nelitum ri tarlip ke tarlip bomlo. Same nelitum aphan nangpaklangkle lang pini an ta. Tangte la nanglitum ladak saijok je penang bibor-idet nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen kopi sai ingting si ingting. Nelitum ahin pen abangke lapulo jongsi alanglitum council atum patoi ti pen labangso ahavar along jongsi nangbibor-idet pute athe rong arat akemang abangke non abangke longle phelang ke latum abangke company aphan pipe pulo lasi hala rong arat atum akemang along mane rong arat atum labangso kumne along masi nelitum abang arjap dunthippo pusi nelitum rong arat atum aphan pini labangso ahongjai pen mane lamchak chipi kang-iklo. Dak chepathek bongbong, chepathek bongbong pen klemtap klemphru abang labang chokche pe, labang chokche. Lasi netum mai puji ke laheihui abang ingtonnoi pusi puji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan dak pulo je nanglitum kaprek kaprek alongle non ladak puchot kali itum West Karbi Anglong puno ba kaprek kaprek ahavar along puno East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, itum Karbi Anglong ko-an ma do abangke longle kipi abangke ingtonnoi pusi netum ke pulo. Athema longle ke madu ta chini kam ke nangsuse pu ke lake rat thekprong chini lake. Itum pine jontu jonwar lapuson kali, munim lonat puson kali, dak ke longle ke batai si pirthe ke han pen chenglok, lo pen chenglok, theng pen chenglok, hanso pen chenglok, dak arphek pen chenglok, katiki ajat ajat ason dak katiki piklo. Sitame menmen non lason nanglerok pen abangke latum ta manghupronglo. Netum alongle kosonsi chipi thekpo pusi pini arni anta rat atum abang itum aphan tame nangthanlo lapen nangtum pherangke atum aphan tame nangthanlo. Lasi labangke pilo council atum ta kechokchelo pusi netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen me jong nangkokpo. Lasi neli pudamji je Karbi Anglong Autonomous Council atum kaike mata itum alongle aphelang abangke bang aphan kipi aphansi latum kaike mata chesik ding lapusonsi do. Tame itum langdam abang je itum alanglitum labangso alongle along jongsi piji pulote alanglitum development pensi ke bai bai dak kopine ason ason nangpipo lapuson pensi latum ke bai bai. Tame itum thekdam longlo je laheihui along le chojorje ting ai ta itum along ke development ke longji dak ke. Athema itum Karbi Anglong Autonomous Council along ningkan isi along akuti akuti nangle atangka do dak, first half, second half pu dak itum aphan akuti kuti atangka nangle do. Ta pini arni council along kachari atum ke labangso akuti akuti tangka abang ke lake misuse lap latum. Kecho panglim lap latum, klemtap klempru. Pini itum theklongji, Karbi Anglong Autonomous Council non mat latum BJP si dobomlo, netum pilo alanglitum si chari apot netum jongje ta jong nangkoi. Alanglitum pini keklem abang lahai tangka abang ke chotap chopanglim si alanglitum kopi pine mass joining pu ahu arnivang atheklong itum. Isi isi mass joining alongsi latum kejum nai ta latum lakh phokep bak lason endetdetji. Pulotangte lahai tangka pa nahok laplo pulotangte konatsi itum along atangka dolang? Development rat aphan kipi tangka nasi dolang? Pini arni dak aso asa contractor atum sak, lahai atum anta bill ta longle pusi itum the arjudunlo, itum arjudunlo. Lasi lahai hui itum abang non abang ke tangka kavesi election kepathuji apor nanglelo pusi lahai hui tangka alongle phelang chojorsi council atum abang ke election kethurji, election kepathuji aphansi lahai atum abang ke non abang ke chesik ronglo. Lasi kaike mata Karbi akhei atum kedo adim along abang ke latum ke pasik sakver tilo. Non kedobom BJP government atum ke Karbi akhei atum inglong atok ano along kedo, inglong along konatsi kelongji ma, longle pide atum konat pensi tangka longji ma pu lahai hui loksi latum kematha do. Laso ajoksi pini arni anta Karbi akhei atum sumbong vangbomlo. Lasi non abang ke dak arat pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong pen chenglok ke longle kipiji pu abang ke lake tungin tungin chedon masi chedondelo. Labangso Phuchim Anglong alongle ke company aphan kipiji pu ba komane industries aphan kipiji pu ke lain tungin chedondundelo. Lapen jongsi dak kedo community pu keseng atum jongsi alanglitum patoite pen jongsi dak joi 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 pen kopine bidi kanglim klembomlang pulotangte Karbi Lo Charli Asong pen chenglok dak arong arat atum do-an alanglitum aphan ingsai di pusi netum abang ke pini abang ke cheparai ponlo. Alanglitum aphan kangsai abang ke paso dai netum. Athema alanglitum ahumpurti chot kali la. Dak committee inut banghini kedo alongle angton kali. Dak anut. Dak chingrum nangkok mate lahai aputhak chingvai nangkok ma. Lake nelitum longle kachinghon ajoine. Aphrangsi nelitum aphan nangpachinine pusi non nelitum lason ni chingvai nangkok mate chingrum nangkok. Nelitum aphrangsi pen lahai a company atum mate la committee keseng pu atum nangpachini asonte nelitum pini arni la-an ilitum sungsedetji apotlo. Alanglitum la rong rup pen chingvai sarse ajoine apotlo. Lasi non abang ke to choklo. Sitame pini arni pisi alanglitum klem pamesen le dak nangchetong thekthedetlo ma, nangchetongdun nang apotlo. Alanglitum ta kechokchelo ma, ma kosonlo ma lake, ma kachepherepiklo ma. Oh, alanglitum ingno ta nangchetongdunde, rong asar pen chenglok nangchetongdunde. Alanglitum aphan khobor kipipe kalilo, alanglitum aphan birta laplo, sitame pini arni maju aphan theklongle dak company keseng atum. Jasemet ke committee keseng nanglitum atum. Alanglitum pen kachingkitang lapuson dolo ma? Chingkitang mane parju pameme. Kedamtang hala apor ahut. Kedamtang apor ahut ta. Mondol atum ta vanglo ta ho. Kevang vanglo sitame adon tin birta pidam pu asonte halaso arni pensi nelitum laso company aphan tengthipji. Sitame alanglitum nangkhobor bedet de kosonlo nelitum chetong thekpo. Chetong thekdetlo. Na ala committee keseng atum nanglitum aphan than pachinilo ma, je lason lason a company vangji, dak lason arlong kephurji pu rat pen kachingvai kachingki lapuson dolo ma? Oh, mane henglut banghini aphan thanlo tho, tame adon tin aphan thanthe alanglitum. Rong pen, rong pen he. Kachingki avelang. Kachingki avelang. Mane inut banghini aphan thanlo, ta inut banghini aphan than chot ke suli le mati. Amatsi anke la rong berong thak atum sitame la dak havar kapuri an atum aphan tame alanglitum hedi chingki chingvai ponpe. Rong ko-an lo laso havar along? Dak rong throksi. Rong throksi. Isi Karbi lo mati. Anke Sarthe Kro rong. Ingti rong. Anke pine bo Bey rong. Kumai halaso Bey rong men pu he. Oh, Norik Bey rong. Lapu-an. Jingren Bey rong. Jingren Bey rong ba. Anke Hapjan ta la iphar puri ponlo. Lasi la rong throk arat pen tame batai sita kachingvai apuson ave pin la? Ave, ave. Chingvai ave. Sitame halaso apor hedi hu hedi alanglitum jongsi la kepuri an chingvai asonte nelitum ta la-an sungsedetji apotlo, nanglitum ta la-an nangsungdundetji apotlo. Sitame non abang ke nelitum abang ke longle abang ke sob ladak arong arat ke longle kapuri an atum ke laso longle kepi thekthelo pusi kadokave ta kaningje-iklo. Tangte Karbi Anglong angkangpi ahemphu mate ahempi ke lake Karbi Anglong Autonomous Council henlo. Di, kalang. Tangte la Karbi Anglong Autonomous Council keja jasemet la Tuliram Ronghang kehai aphan nanglitum mate dak jasemet Phuloni ahavar mate Phuloni MAC Kangbura Killing lapen MLA Dorsing Ronghang alanglitum aphan nangtum labangso kesung kachethan kachingki dolo ma? Avelang. Avelang dei. Mane alanglitum ta jat abirta ta nangchi-en dei. Nanglitum rong arat pen kedam kachingki dam kabor-i lapuson dolo ma? Avelang. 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 Ante nanglitum aphan jongsi laso alongle dam council pen nanglitum aphan anam nangpidetpo pulote nanglitum pidetpo ma mate? Nelitum kroi thekthe pipe. Hala. Saijokje pen nanglitum aphan nangbipon, nangbi bor-idet pute kopi angdeng along nelitum angdeng? Kalo nelitum ajat pen ta chesong-ikvekpo pulo. Ipran pen tame chipidetpo la-anlo nelitum ke. Non abang ke. Nelitum ke pima si pi thekthelo, nelitum ke longle kekam alang pu-ik-elo mati. Lapen nelitum dak arong arat mate dak alom atum ke nelitum ke inglong pensi kereng chot. Lasi longle abang ajat te pi thekthelo nelitum ke. Chiri thom ne longle nelitum klem. 10 mon ta sose ke. Nelitum aphan. Nanglitum rong throk ne rong tin atum anta dolaplo madam? Oi, thek dolo. To tangte nanglitum mamu pen neli nangkarju ason ta thaksi. Karbi Anglong angkangpi ahemphu pulote la non jasemet keja ke lake Tuliram Ronghang henlo dei. Karbi Anglong Autonomous Council keja. Team Karbi Anglong. Alangliphan nanglitum ahin pen pilo la nam,